Wel, dyma ni wedi cyrraedd y diwrnod ola. Da ni yma am Hen yn Dwydraeth yn barod i gychwyn wan am Porthmadog a Tremadog a disgwyl croeso mawr y manog a mae fan'na di'n hartrau. A wedyn ymlaen, wedyn wrth gwrs i Brincir, fydd yn disgwyl canodd o bobl i ymuno fyny ar y daith ar hyd Lôn Dinas i Gaernarfon. A gobeithio fydd yna dyrfa fawr y manog fynd ar os yna ni. Wel, da ni wedi cerdded o Benrhyn Deudraeth i Brincir, taith dwi'n arfer wneud yn y car, a dwi'n gwerthfawrogi y daith yn well rwan mod i wedi cerdded hi. Dwi'n gwybod be ar y dder dwi'n mynd i wneud fori. Ddim yn syniad beth dwi'n mynd i wneud fori. Cario bwcar rhwng y bedrwm a mi fel un. Mae'r tywydd wedi bod yn challenge ofnadwy y flwyddyn yma, a dwi'n meddwl sy'n wedi gallu meddwl bod yna dywydd mae'r boeth yn mynd i fod. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi digymod efo fo yn reit da. A lwcus mae heddiw wedi bod chydig bach yn oerach yn tydi. Felly dwi'n edrych ymlaen rwan am fynd mewn i Gaernarfon. Fel rwsys mae pob wedi gael. Pob wedi fyny fan'na'n dechrau. Di cyrraedd rili cyrraedd y gwylod. A rwan mae pob dwi'n meddwl yn dechrau dod yn dol i fyny ar all na lle maen nhw'n dechrau teimlo, yes, da ni yna. So dwi'n meddwl, mae pob efo dipyn bach o adrenaline rwan. Mae'r poen, mae gynnu fi boen, dwi'n newid gorau reid blister patches yn hun. So, that shows something. Da ni'n just iawn yna. Dwi'n hanner awr bach lle fydden ni'n cystach Gaernarfon, felly o bawn i pob sydd wedi gwneud yr ymdrech. Nearly at the end now, we're about 2 miles to go. Glad it's over. And very happy that I've done it once again. Not happy that my feet have suffered again, but I'm very grateful to have the opportunity to do it once more for a very special cause that's very close to my heart.
byddwn ni gyd, dwi'n meddwl, bod yn falch iawn o fod yn Gymru.